Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu, iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Iha momentu ida-ne'e, ita hakarak reflete leitura sagrada sira, misa domingu, ou selebrasaun dominikál, iha dia 1 de março 2020. Leituras tolu no Salmu responsoriál domingu ida-ne'e nian, fó mai ita espasu atu reflete kle'an liután ba buat tolu tuirmai ne'e, ou pontu tolu tuirmai ne'e. Primeiru pontu, iha primeira leitura, ita hakarak haree fila fali ita ema nia orijen. Iha primeiru pontu ne'e, primeira leitura, ko'alia mai ita oinsá Na'i Maromak halo ita ema. Oinsá Na'i Maromak halo buat mesak di'ak kmanek ba ita ema. Liuhusi esperiénsias Adão, Eva nian. Ne'e primeira parte. Iha primeira leitura ne'e mós ita haree oinsá katak ita ema iha kedas inísiu ita-nia moris, iha kedas buat ida bolu naran pekadu orijinál, no mós salvasaun orijinál. I ita haree katak salvasaun orijinál hahú husi kedas iha primeira parte, primeira leitura nian, ko'alia oinsá Na'i Maromak fó mai ita moris. Oinsá Na'i Maromak halo Adão. Oinsá Na'i Maromak halo Eva. Na'i Maromak huu nia iis mai ita ema. Katak ita ema ne'e moris iha Maromak nia iis. Na'i Maromak nia iis iha ita. La ho Maromak ita la hetan moris. Esperiénsias furak ida-ne'e hatudu mai ita katak iha primeira leitura manifesta katak ita ema iha ita ninia salvasaun orijinál. Iha ita ninia vida orijinál. Ita-nia orijen, katak ita-nia orijen mak Maromak. Iha mós primeira leitura ne'e iha parte ida ikus liu ko'alia kona-ba pekadu orijinál. Katak por kauza de dezobediente husi ita ema, dala barak ita monu ba babeur, dala barak ita monu ba nakukun. Iha ne'ebá ita haree sena ida furak tebetebes. Oinsá samea bosok no lohi Eva. I oinsá Eva hatutan maneira ida hanesan ba Adão. I oinsá ikus liu sira na'in-tolu dun malu. Adão dun ba Eva, Eva dun ba samea. Konsekuénsia, hotu-hotu hetan terus. Wainhira ita ema hoban an demais iha moris nakukun nian, iha moris pekadu nian, ita rasik lori todan ba ita-nia moris rasik. Tanba ita nega tiha salvasaun orijinál ne'e, ita iha liu inklinasaun atu hatama an ba pekadu orijinál. Ne'e primeiru pontu ita hakarak atu haree hamutuk. Iha primeiru pontu ne'e rasik, iha nia Salmu responsoriál, ita haree iha ne'ebá hatudu momoos oinsá Na'i Maromak ida ne'ebé mak mizerikordiozu, buka nafatin no beibeik-beibeik atu kontinua lasu salvasaun ne'e ho ita. Lasu ida be atu fó moris ne'e ho ita. Ita haree momoos iha Salmu responsoriál. Ninia akumulasaun ita bele haree iha segunda leitura, ne'ebé mak hanesan segundu pontu ba ita-nia reflesaun iha misa domingu ida-ne'e nian. Katak husi esperiénsias Adão nian, tun to'o Moisés, Na'i Maromak buka hela de'it maneira ida ne'ebé mak adekuada atu soi ita. Maneira ida adekuada husi Na'i Maromak nia planu salvífiku, projetu salvífiku atu soi ita mak ida-ne'e. Liu duni, no ho duni, nia Oan-Mane Maksoin, ita-nia Na'i Maksoin, Na'i Jesus Kristu. Segunda leitura revela mai ita sentru ita-nia salvasaun nian, fila fali ba Jesus. Ida-ne'e tama tiha kedas ona iha Na'i Maromak nia planu, no Na'i Maromak nia projetu salvífiku atu soi ita ema. Iha terseiru pontu, ita bele haree hamutuk iha sena ne'ebé mak akontese iha Evanjellu. Iha ne'ebá katak hatudu momoos mai ita ema, la'ós de'it Adão no Eva mak hetan tentasaun husi samea, Kristu rasik ser tentadu husi diabu iha rai-fuik maran. Iha ne'ebá ita haree dispozisaun Kristu nian. Ita haree Na'i Jesus Kristu tau nia an atu nia konsentra nafatin ba nia Aman Maromak nia vontade. Nia hatene katak nia mai iha mundu iha misaun ida. Ne'ebé tentasaun oioin ne'ebé maka diabu koko atu hatún nia, atu hamonu nia, Jesus la iha inklinasaun ida ba ida-ne'ebá. Nia mantein nafatin nia pozisaun atu halo tuir de'it nia Aman nia vontade. Ita husu grasa hirak-ne'e, maun-alin sira, atu ita hasees an husi tentasoens tipu saida-saida de'it ne'ebé mak mundu modernu tuda mai ita, ne'ebé mak diabu tuda mai ita. Konsentra nafatin ba moris ne'e, nia orijen mak Na'i Maromak. Moris ne'e ita iha misaun ida atu halo. Tentasoens sira atu halo ita-nia fiar kro'at liután, atu halo ita-nia domin kle'an liután. Ha'u dezeja ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.